السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وصحبه ذوي الفضائل والكرامات. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وعلى آله الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، آمين يا رب العالمين. Yang ulun muliakan para hadirin wal hadirat, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat. Alhamdulillah, tokoh masyarakat dan sekaligus ketua pengurus Masjid Jami' Al-Mukarramah hadir di antara kita. Mudah-mudahan menjadi asbab motivasi semangat kita dalam menghadiri majelis ilmu. Pengurus masjid, pengurus majelis ta'lim yang ulun muliakan, takmir masjid, serta hadirin wal hadirat maupun para muhibbin wal muhibbat yang menyaksikan ta'lim atau majelis ini melalui siaran internet. Mudah-mudahan semua yang mengikuti majelis ilmu ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupannya dan dikabulkan segala bentuk hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Pertama dan utama, kita mensyukuri nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, ihsan, bahkan sampai nikmat pada kita malam hari ini dapat bersama-sama mengikuti majelis ta'lim ini. Kalau kita kembali ke awal-awal Islam, fajrul Islam, awal Islam muncul, orang yang hadir kajian, orang yang hadir ta'lim, orang yang hadir majelis ilmu, nyawa taruhannya. Nyawa taruhannya. Contoh, sahabat, satu keluarga Alu Yasir, Yasir ayahnya, ibunya. Ibunya bernama Sumayyah. Bagaimana itu ayahnya pertama dulu adalah ayah Yasir, Abu Yasir. Pertama diikat tangan kanannya, diikat tangan kirinya, diikat kaki kanan, kaki kiri atau badannya, diikatkan ke kuda dan kudanya disuruh lari sehingga terputuslah anggota badannya. Kenapa? Karena sebagai ancaman intimidasi untuk kaum Islam. Kenapa? Diintimidasi. Supaya apa? Supaya tidak ada yang masuk ke agama Islam. Kalau orang masuk ke agama Islam, kalau dia tidak mati, gila hidupnya. Namun alhamdulillah, Yasir diberikan wejangan oleh Rasulullah. "Sabran ya ala Yasir," kata Rasulullah. "Sabar wahai keluarga Yasir, inna mau'idakumul jannah." Kenapa? Karena kujanjikan, karena Allah janjikan untuk kalian, kata Rasulullah, surga yang tak terhingga. Alhamdulillah. Hah? Walaupun disiksa seperti itu malah menambahkan kekuatan. Bahkan ketika diancam ibunya, ibunya Yasir, Sumayyah, diancam, "Irtaddi, murtadlah kamu, kembali lagi kepada agama asalmu." Maka apa jawaban Sumayyah, ibunda Yasir? "Ahad, ahad, ahad." Allah yang Esa, satu saja. Cuman bisa mengucapkan Ahad, Allah yang Maha Esa. Ketika dilihatkan suaminya ditarik kuda, lalu apa kata Ummu Yasir? Kata Sumayyah, "Ahad, ahad, ahad." Bahkan apa? Untuk memurtadkan Yasir, ibunda, dibelah perutnya, diambil rahimnya, bahkan ditusuk dari kemaluan beliau. Wal iyadzu billah. Sekarang apa yang terjadi? Alhamdulillah pula. Kita rasakan sekarang apa? Tidak ada halangan untuk hadir majelis ilmu. Kadada orang nang menyariki nang hadir majelis ilmu. Boleh hadir majelis ilmu, sesuaikan aturan yang ada. Boleh laksanakan. Bahkan kalau perlu pian tiap malam ada majelis, hadiri majelis ilmu tiap malam. Tidak ada halangan. Kalau dahulu nyawa taruhannya, sekarang kadada nyawa taruhannya. Kita ini wali kada, wala. Nah, itu nang pian menyambat iya tuh. Wali kada, wala iya. Nabi kada, sahabat kada, tabiin kada, ulama kada kita nih. Kada handak hadir majelis ilmu. Wah, sakit banar barangnya. Sahabat itu taruhannya nyawa. Ya. Banyak bisi bini, ada nang lima, enam, tujuh, belum diwajibakan lagi, belum diperkecil menjadi empat, karena empat tuh minimalisir. Asalnya kada bebatas bini ini, kawa hadir majelis taklim. Seorang bini seikung kada kawa majelis taklim. Bahkan nang jomblo kada kawa jua majelis taklim. Sakit banar barangnya, jomblo kada kawa majelis taklim lah. Amun sahabat nih bebini banyak, anak banyak, kawa majelis taklim. Nih bini kadada. Jomblo ha pulang, sejati ha pulang. Kada kawa jua majelis taklim. Ah, ini sakit banar barangnya. Nah, tapi nang di hadapan ulun nih, nang jomblo-jomblonya nih lah, ini patut pang diambil binanto, ya kalo? Sepakat lah? Han, hadir tarus majelis taklim. Nah, kaya ini nah, mudahan aja nah, nang belum kawin nih capat kawin. Nyatakan nang maaminakan nang belum kawin. Bila sudah kawin, mun istrinya meizinkan, mudahan aja kawa kawin pulang. Apa betanyaring nang kedua nih? Amun nang bini meizinakan. Amun nang bini kada meizinakan, kada artinya kawin lagi, kada ada artinya. Sebab kawin tuh orang menambah bini tuh menambah kebahagiaan, bukan mengurangi kebahagiaan. Kiamat di rumah. Ah, kada usah gin, munnya kiamat kada usah. Sebab mencari kebahagiaan, bukan mencari, ya, mencari perseteruan, permusuhan, kada. Nah, yalah, mudah-mudahan aja nah, nang jomblo-jomblo nih capat kawin, ya kalo. Kada napa-napa pang, ulun ni kada jua mandukungakan, berat mangganii, apa ngarannya tuh, manjujurakan, kada kawa jua. Mendorong banar ai motivasi. Kaina pian jua nang makani bini urang, anak urang tuh. Ya, tapi kalaunya ada sudah berkeluarga, sudah punya istri, sudah punya suami, nah ibadahnya nanti tetap dinilai Allah lebih daripada nang bujang. Ha? Ah, nikah itu apa? An-nikahu nisfuddin, ya. Siapa yang nikah itu faqad kamula nisfuddin. Maka dia telah menyempurnakan setengah daripada agama. Maka insya Allah mudah-mudahanlah nih sebarataan kawa hadir dalam majelis taklim itu sakali barang dalam satu pekan itu. Sakali barang, ada kawa nang tujuh malam satumat ha antara maghrib isya nih isi waktu dengan hadir majelis ilmu. Di manakah? Ulun kada mewajibakan harus nang umpat ulun tarus, kada. Tapi nang ulun lihat nih rajin-rajin ngini pang urangnya nang rajin-rajin ke majelis taklim lah. Masjid nang itu ngini jua, kasana ngini jua urangnya. Tapi inilah karunia Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kawa berkumpul, syukur kita kawa majelis taklim. Ini adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat beliau ila yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif rahimahullah. Berkata musannif ila an qal, sampai pada perkataan, wa min adatihim, dan daripada adat kebiasaan ulama-ulama salafun salih adalah yaj'aluna manzilan khassan au khizanatan khassatan li anfusihim liyada'u fiha ma aradu minan nafaqah. Jadi masih bab kita kebiasaan atau adat ulama-ulama salafun salih yang terdahulu. Adat ulama-ulama saleh dahulu apa? Di rumah mereka diulahakan satu tempat khusus untuk meletakkan apa itu, duit atau sesuatu, nafkah ataupun sedekah. Ada kotaknya khusus atau wadah khusus, ya, untuk menyimpan. Ini kuncinya kada diikuti seorang jua. Kuncinya tuh model kayak kada diingatakan lah maandaknya, kan handak mencari kuncinya pulang bahasa. Supaya apa? Supaya yang ada dibuat dalam situ kada tabulik lagi, kada takaluarakan lagi. Itu bagus. Ini ngarannya orang seni sedekah. Kada dibuka. Jadi dibuka. Nah, kecuali kalau sampai saatnya, ya, hanyar dibuka. Nah, ini hikmahnya apa? Supaya melatih sedekah. Melatih bersedekah. Ini sedekah ini ada seninya jua pang lah. Sahabat dulu kan ada seninya bersedekah. Ya kalau sedekah suruh bagi, nang membagi ini apa namanya, diperintahkan jangan kasih tahu, atau nang bagi diberi surat, baginya kada tahu mana nang membari. Nah, ini seninya lah. Kita tuh perlu berseni sedekah itu. Supaya apa? Supaya sedekah ini menjadi nikmat rasanya. Kan orang bersedekah tuh nikmat, suka. Orang memberi itu suka. Iyalah. Ya, kena kalau sudah terasai rami membari, nyaman bari itu, lalu handak membari ha, sedekah. Jadi sedekah itu kan sudah tahu kita seberataan fadilahnya. Dan ini ulama terdahulu sudah tahu, lebih awal dari kita tahu fadilahnya apa. Menolak bala, berikan keselamatan, pelindung di akhirat kelak. Ini ya fadilah daripada sedekah. Di sedekah itu kalau orang nang paham tuh, apa namanya, memfilosofikan sedekah itu kayak apa ya lah, kayak apa ini pian nih, kita ini kan behinak aja kalau lah. Nah, kayak apa behinak? Nah, behinak tuh tarik, coba tarik napas, tarik, tarik napas, tarik, tahani sejam, tahan lah. Ada sanggup. Musti dikeluarakan. Orang behinak, orang bernapas pasti tarik, keluarkan. Tarik napas, keluarkan napas. Tarik, keluarkan. Coba aja rasakan, tarik, kada dikeluarkan, mati kita nih. Nah, kayak itu juga sedekah. Ya, ulama salaf dahulu ini ya mentayamunkan, memfilosofikan sedekah itu sama dengan bernafas. Jadi kalau kita nafas tarik tarus, kada ada keluarnya, itu sesak nafas kita. Makanya begitu seapa menarik, situ mengeluarkan. Nah, jadi mereka ini menjadikan di antara harta mereka ini ya tiga bagian, tiga bagian. Satu bagian untuk sedekah, satu bagian untuk usaha menyambung hidup lagi. Kalau anu kan habis. Nah, satu bagian untuk dinikmati, dimakan. Jadi kalau ada kuliahan itu bagi tiga. Ya, ulama salaf dahulu ya. Yaj'aluna, yasrifuna thulutha amwalihim fi harthil ard. Sepertiganya untuk mengelola tanah, bertanam, bercocok tanam, berkabun, segala macam usaha. Sepertiganya untuk sedekah. Sepertiganya lagi wa thuluthuha fima ya'kuluna, dimakan. Jadi bagi tiga. Nah, ini sudah nyaman behinak sudah. Nyaman behinak. Jadi kalau orang kada suah mengeluarkan sedekah, menginfakkan hartanya di jalan Allah, maka sesak nafasnya. Mana buktinya? Makanya orang tuh kalau misalnya beisi anak, sedekahi anak, dinafkahi, kan sedekah di jalan Allah tuh. Anak dinafkahi, beli makan ini, beli itu, segala macam keperluan hidup rumah tangga, maka ini melancarkan sirkulasi udara oksigen dalam tubuh kita. Begitu juga melancarkan rezeki kita. Amunnya kita nih masuk ha tarus, kada ada mengeluarakan, berat. Jadi memang perlu ada sirkulasinya, ada lalu lintas keluar masuknya. Amunnya masuk aja harta ini kada suah kita keluarkan, sakit kita. Artinya malah rasa sempit, hidup sempit, ekonomi sempit. Kenapa? Karena memang kada pernah mengeluarkan. Nah itu alhamdulillah sepertiga gin dikeluarkan di jalan Allah, sepertiga untuk sedekah mutlak sedekah. Nah itu sudah nyaman behinak kita. Apalagi kalaunya saapa masuk, saitu dikeluarkan. Weh, coba pian nih lah, bisi dompet lah barataan, bisi lo lah dompet. Sehat lah dompet pian? Sehat lah dompet pian? Ha? Dites kena anu PCR, swab dulu, antigen atau PCR. Sehat kada dompet pian? Nah, buka dompet pian tuh, dompet pian sehat kah garing kah? Mesti ada isinya, 100 rupiah kah isinya, buka, lihati. Buka isinya makin kandal dompet kita tuh, sakakandalnya keluarakan. Ini ulun kada bisa jua mamalakan ini, kada suah pang lah, jujur aja kada suah lagi. Cuman bilanya duit sisa 1.000, 1.000 gin ulun sedekahkan, 1.000 aja sisanya. Sisanya 2.000 aja sedekahkannya gitu. Ya kalau lah, tatinggi jua pahalanya. Jurang suah lah menyedekahkan semua harta? Pernah. Nah, 1.000 keluarakan. Sakali, sakali aja gitu kalo lah, bisa ikit jua duitnya lagi. Nah, tapi waktu banyak duit tuh, kita tarik napas banyak. Tarik banyak napas, maka keluarkan sebanyak-banyaknya. Nah, sedekah yang paling sempurna adalah hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kalian menafkahkan harta yang paling banyak kan katuju tuh. Bila banyak nih sanang lawan harta nang banyak nih. Lalu sifat manusia tuh, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Nama wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Manusia ini senang mengumpulkan harta, senang kepada harta itu sifat manusia, wajar. Tapi ya, tapi kalau ingin lapang dadanya, tenang hidup dunia dan akhiratnya, maka dia perlu sedekahkan. Yang paling sempurna adalah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kalian tidak akan mendapatkan kebaikan secara sempurna sehingga menyedekahkan apa yang paling kalian sukai. Wah, ini nang ngalihnya nih. Nang paling dicintai hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yang paling dicintai sedekahkan. Bulik ke rumah, napa nang paling dicintai? Bini, sedekahkan. Kan belum sanggup lagi ya Allah lah. Nah, itu pang makna daripada ayat nang itu. Sampai kaum Ansar itu kan, kaum Ansar itu kan sampai bini sedekahkan. Maamalakan sudah sahabat nih. Maamalakan sudah toh. Kita nih kada sanggup lagi. Bini bisi dua, pilih nang mana nang handak, kuceraikan, ambil gasan ikam. Tuh kaya itu sahabat Ansar. Mun kita nih, ikam napa wani ganggu biniku kah? Ait, kasuah lah kasusuban wasi. Oh ja. Tahu lah kasusuban wasi lah. Suduk. Ganggu bisi. Nah, jadi intinya apa? Sedekah itu semakin lebih baik yang dikeluarkan, maka mendapatkan kebaikan yang paling sempurna. Tak usahlah sampai ke sana. Bagaimana salafun saleh ini, ulama kebanyakan dibagi tiga harta itu. Sepertiga untuk dimakan, dinikmati, sepertiga untuk usaha, ya, sepertiganya usaha di sini ngelola tanah lah, harthal ard, behuma, bekabun. Sepertiganya untuk sedekah di jalan Allah Subhanahu. Berarti mereka mendapatkan ketenangan. Mereka, apa namanya, mendapatkan kelapangan dalam apa? Dalam bersedekah, senang. Jadi kalau sudah dapat seninya bersedekah tuh senang luar biasa. Kenapa? Karena dia bersedekah dengan senang hati. Wa qala al-musannifu rahimahullah, berkata pengarang kita, wa adatu aghniyai aslafina. Ulama-ulama terdahulu, ya, yang mengikuti jejak baginda Rasulullah dan para sahabat, mereka kalau menjadi orang kaya, kalau jadi orang sugih, kalau jadi orang sugih, adatuhum alla yamna'u zawaja banatihim lil fuqara'i minhum. Tidak melarang putri-putri mereka menikah dengan anak-anak orang fakir di antara mereka. Bila bisi anak nih orang sugih, bisi anak bibinian, kalaunya inya memang ada pilihannya tuh lakiannya tuh fakir, fakir tuh kan di bawah miskin lagi. Fakir, ah silahkan kawinakan ja lawan nang fakir tuh. Kada dilarang. Bahkan apa di sini? Ya, dicontohkan di sini apa? Bahkan mereka menafkahi. Nah, membantu nafkah nih ikam gasan kawin. Nah, gasan kawin ikam bermodal berusaha. Nah, kan itu banyak nih. Ulama-ulama sekarang sampai habaib-habaib tuh. Habib Muhsin bin Husain bin Umar Al-Attas. Ada bisi binantu miskin dibari sidin binantu nih. Han, ya Allah. Makanya nang jomblo-jomblo mun kawa kawin lawan anak orang sugih aja, ya Allah. Enak lah. Sugih pulang calon bini nih, han. Sugih, mbah itu apa pulang? Apalagi syarat binian bungas tuh? Binian jar Rasul apa? Syarat binian tunkahul mar'atu li maliha, sugihnya. Li jamaliha, apa gitu? Cantiknya. Apa lagi? Ah, sugih, bungas, apa lagi? Kamu kada tahu nang jomblo nih, apa cari bini? Hah? Sugih, bungas, apa lagi? Hah? Apa? Apa? Solehah, oh, akhlaknya, ya. Hasabiha, wali nasabiha, dan kemudian nasab keturunannya. Ampat nih. Ustad, cariakan pang jar nang ampat tu gasan ulun. Ujar ulun, kalau tadahulu ustad pada ikam. Ya Allah lah. Ini sempurna banar ampat nih. Ngalih mencari, ayu ha. Mun kada kawa nang kaampatnya sebuting barang. Li hasabiha, akhlaknya nang dicari. Wallahu alam. Tinggalakan kisah itu, nya tabalakan urang jomblo, bang, kita kasih itu tarus kisahnya. Wa qala radhiyallahu anhu, kana salafu yurattibuna awqatahum. Kebiasaan ulama salaf dahulu, mereka mengatur waktu dalam keseharian. Jadi jangan dikira kalau ulama-ulama terdahulu tuh kadada schedule time sehari-hari itu ada. Ada dibentuk jadwal. Tertib jadwal mengisi ya, waktu ini diatur. Mengatur waktunya. Kayak apa? Ada waktu digunakan untuk zikir kepada Allah fil jibal, ya, fil amkinatil khaliyah, tempat-tempat yang sunyi, ya Allah lah. Nah, itu ada waktunya. Nah, lawan apalagi waktu, wa waqtun yasrifuna fi talabil halal. Waktu cari rezeki yang halal. Ya, dua waktu dibagi sudah. Kemudian wa waqtun fi ta'nisihim ahlahum wa ghairahum. Waktu bersama keluarga, bagi tiga. Waktu berusaha, waktu bersama keluarga, waktu beribadah. Ibadahnya dikhususkan untuk berkholwat, tiga macam. Tiga macam. Jangan waktu sabuting aja, aur bacari aja. Ujar bahasa kita tuh kada baik, Bang, mohon maaf lah. Kada tahu di kapala di burit lagi, bacari aja. Itu salah jua tuh. Oh, nya kada, mulai bahari gigih banar baca, cangkal banar bacari, kada sugih-sugih aja sampai wahini. Ya ada kalau nang kayak itu, kada tahu di sambahyang, kada tahu di awak, merigat luar biasa awak. Hirang sudahnya, bedaki, betangkal dakinya, kada jua sugih-sugih. Nah, itu kada ingat di lain pulang, waktunya sebuting aja, urusannya bagawi aja sebuting. Salah tuh. Waktu bagawi ada, mun kita nih kada usah bekhaluat gini, kalau lah, ayo amun handak bekhaluat. Tapi orang nang hebat-hebat itu melalui proses khalwat kebanyakan. Tidak ada orang nang menguasai dunia nih lah, kita bicara menguasai dunia nih, ya. Atau orang yang masyhur kewaliannya, kadada nang kadada khalwatnya. Adalah, kecuali nang palsu jadi-jadian ha. Ya Allah, khalwat dari mana? Dari diskotik khalwatnya keluar, ya bisa aja juga, ada bisa. Coba lihati. Nabi Musa berkhalwat di mana? Tur Sinai, Bukit Sinai. Nabi Musa. Nabi Ibrahim, mana khalwatnya? Nabi Ibrahim berkhalwat di mana? Di padang pasir. Ya, padang pasir kan ada orang. Nabi Nuh. Nabi Nuh di hutan jua. Nabi Khidir di mana Nabi Khidir? Di laut berkhalwatnya. Nabi Muhammad berkhalwat lah. Ya. Di mana berkhalwatnya? Di gua, dua gua Hira. Hanus pang bahasanya. Jadi khalwat ini, ini khalwat nang bujur nih lah. Kalau pang khalwat nang salah ada jua, nah khalwat nang salah itu lah membawa bakhur mustaki kuning, ya Allah, bihio bubuhan nyai-nyai Nyi Roro Kidul Pantai Selatan. Dupa-dupa Bali dibawa, kain kuning, macam-macam dibawa, behiawan jin manjin, dapat harta banyak. Nah, itu salah khalwatnya. Itu ilmu apa jar kita tuh? Pasugihan kah? Ah, itu kada pas nih itu. Umur lawan jin kada pas. Ini kayak apa aja kada pas nih itu. Punya sugih-sugihnya kada nikmat jua sugihnya, dunia paling kada satumat ha. Nah, akhiratnya sakit. Nang khalwat nang sebujurnya itu menghindari kebisingan. Nah, kita termasuk juga banyak kayak khalwat tuh isolasi, isolasi mandiri. Ya Allah, sepandemi semalam tuh di rumah baamalan, masya Allah ada ya nang khatam Al-Quran. Banyak tiap hari baca Al-Quran musim pandemi, rami. Mukaddamnya berapa juz, berapa kali khatam. Alhamdulillah. Nah, itu bermanfaat khalwatnya. Jadi kita itu sekali-kali isolasi, tidak menemui kerumunan. Gunanya apa? Untuk bertafakur. Karena kalau susurangan bertafakur itu, bertafakur yang benar kepada Allah, memikirkan Rasulullah kayak apa? Nah, ini dunia nih, jar Rasulullah, ini jahiliyah nih, jahil banar sudah. Rusak banar sudah di zaman waktu Rasulullah tuh, rusak banar sudah, jar Rasulullah, kada sanggup nih melihat nang kayak ini. Maka jar Rasulullah, mun kayak ini aku berkhalwat aja, bertahanus. Khalwat sidin 3 hari bulik, ada 7 hari, ada nang 20 hari, ada nang 40 hari hanyar bulik sidin. Dan syukurnya bini sidin, Siti Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu taala anha, Ummul Mukminin, sidin paham. Laki bekhalwat nih paham. Nya ada jua nang kada paham lawan laki bekhalwat. Nih, nang laki di masjid bezikir, "Ya Latif, ya Latif," 1000 kali "Ya Latif," berejeki ya kalau lah. Datang nang bini mulai rumah, tuk, catuk sidin sasapu, "Ya Latuf, ya Latuf," jar nang laki. Kenapa? Beubah, karena nang bini kada paham. Jadi memang harus paham tuh. Nang beuzlah, ayo cucubai sehari kah beuzlah. Kemana yo udah kita nang sunyi lah. Kada usah jauh-jauh, di rumah gin ya kalo lah. Di rumah kunci kamar. Nah, seharian semalaman itu behira bakamih aja keluar, makan, masuk lagi dalam kamar. Kalau perlu makannya dalam kamar jua, baca Quran, berzikir. Nang sebujurnya tu bacaannya. Ya, jangan nang kena bacaannya nang apa-apa kah, mantra nang ini itu kah. Nah, nang datang jin ai lalu betulung. Nah, jadi bagus bekhalwat tu, siapa nang Buddha tu siapa? Pemimpin Buddha siapa? Apa ngaran istilahnya tu lah? Apa Sido, kada tahu ulun. Alih itu bekhalwat jua. Kan? Bekhalwat jua. Jadi rata-rata nang memimpin dunia ini semuanya bekhalwat. Nang orang-orang masyhur kada usah jauh-jauh pian. Abah Guru Sekumpul, lawas bekhalwat sidin. Pas bekhalwat nang jamaah tablig tuh kada jua ambilannya kaya apa Rasul 3 hari, khurut 3 hari, jamaah tablig tuh kan kaya itu jua. Kan maambil konsep Rasulullah bekhalwat tuh sekali-kali pang gunakan waktu ini bujur-bujur untuk ibadah 3 hari, 7 hari, 20 hari, 40 hari. Hah? Itu kan Rasulullah tuh dicontoh nang seperti itu 3 harinya. Nah, Rasulullah pernah bekhalwat. Kalau seandainya Rasulullah ini dapat memimpin dunia tanpa bekhalwat, niscaya Rasulullah kada disuruh bekhalwat. Ini memang ada ini untuk orang-orang yang ingin mendapatkan kesuksesan, ya, untuk dapat merubah dunia menjadi mujaddid, ya, Al-Imam Al-Ghazali tentu tak lepas daripada khalwah. Khalwat itu artinya daripada menyendiri, menyunyurangan. Maapa menyunyurangan? Tafakur, berpikir, berpikir untuk umat ini itu kadang-kadang jauh lebih besar pahalanya daripada beramal biasa. Kita nih berpikir, kada usah jauh-jauh masjidnya. Kaya apa masjid supaya ini supaya baik, supaya jamaahnya banyak, supaya ini, pikirakan, dapat ide, ide terlaksana, goal apa nang kita pikirakan itu ganal pahalanya daripada sembahyang tahajud, salat sunat. Kenapa? Karena tafakur nih ada kalo lah nasnya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanatin. Bertafakur sesaat jauh baik, lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Khairun min ibadati sittina sanah. 60 tahun beribadah, tuhuk 60 tahun tu beribadah. Kan? Dapatnya bertafakur setumat, dapat tafakurnya jeli, dapat apa nah, target apanya, tujuan utamanya dapat tercapai, pahalanya sama kaya ibadah 60 tahun. Nah, ini tafakur nih penting. Ketika kita berkhalwat, bertafakur kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Yang dapat ulun sampaikan karena ada pertanyaan melalui media sosial. Ini media sosial kah, Bang Sahdi? Media sosial kah yang masuk ini? Ada ya? Ya. Nah, banyak sekalinya. Yang langsung kita lihat ada yang siaran langsung dapat ya. Adakah? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tanya dong Ustadz. Ya, siap jawab dong. Satu, kebanyakan ibu-ibu pakai mukena penggalan. Mukena penggalan. Salatnya cepat benar. Ketika mau sujud, mukenanya dilempar ke tempat sujud, lalu sujud di atas mukena itu. Mohon jawabannya. Ada mengatakan ini batal, ada mengatakan kada batal, ya. Cuman yang mengatakan batal, alasannya itu termasuk mahmul, sesuatu yang dibawa dalam salatnya. Jadi batal sujud di atas mukenanya. Mukena bapanggal, handak di muka, lalu sujud di situ. Nah, dengan demikian, ya, maka batal sembahyangnya. Alasannya bukan sujud di tempat sujud. Tapi yang mengatakan yang penting dia sujud di tempat sujud, di tempat sejajar dengan kakinya. Itu yang mengatakan yang benar. Kaya apa yo? Munnya sudah tetamu nang kaya ini, dua hal yang berbeda khilafiyah, nang paling bagus khuruju minal khilaf aula. Jangan tetamu nang kaya itu, alangkah lebih baiknya jangan sujud di mukena itu. Habis kisah, terhindar daripada fitnah itu. Wallahu alam. Assalamualaikum Ustadz, bila kita baca Al-Quran, ini pas live nih lah pertanyaannya. Assalamualaikum Ustadz, bila kita baca Al-Quran atau berzikir, pahalanya kita niatkan untuk yang meninggal. Apa kita yang baca juga dapat pahala? Makasih jawabannya Ustadz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, bujur. Kita niatakan baca Al-Quran, ha? Gasan almarhumah, almarhum si pulan bin si pulan. Pahalanya sampai kepada almarhum. Nang membaca sampai lah pahalanya dapat lah. Dapat nang pahalanya membaca nih. Kada kada dapat pang. Dapat. Pian saruan sudah makanan. Ini malam ini ada saruan kah? Ada kah saruan bepadah nah. Nyaman banyak orang yang datang. Romantis, rombongan makan gratis. Kita tuh umpat batahlil, batahlil tuh Quran kalau banyak di situ. Penggalan ayat Al-Quran, awal Al-Baqarah, akhir Al-Baqarah, surah Al-Fatihah, ayat kursi, zikir, tasbih, tahlil. Bacaan di situ. Kita membaca gasan almarhum si fulan, hajat tuan rumah, kuitan kita dapat lah. Dapat, jangan kuitan kita, kita gin dapat jua pahalanya. Jadi jangan mengoler bila ada saruan nang itu sebujurnya. Ujar menyamani keluarganya banar masuk surga. Kita gin taumpat jua di situ. Bahkan nang hidup gin lil muslimin wal muslimat kan ada kalau di situ dapat pahalanya. Jadi jangan khawatir, pian nang batakun pahalanya kita niatkan untuk meninggal, apa kita baca dapat pahala, yang dapat pahala dapat pahala jua, nang membaca dapat pahala dan dapat pahala mendoakan orang lain. Makanya kita tuh lah bilanya beramal baik tuh niatakan gasan kuitan kita nang sudah meninggal kah, nang hidup kah. Ini nah aku nah bersedekah nah mudahan dapat pahala abah mama. Nih niat pahala nih bersedekah, niat pahala aku bersedekah ini gasan mama abah. Ya kalo? Kitu gin pian maniat, pian dapat pahala jua, kuitan dapat. Amun pian aku bersedekah nah gasan seorang aja pahalanya leh. Sayangnya baik dibanyaki pahalanya. Gasan, nah aku bersedekah gasan mama abah jua nah. Masih hidup kah sidin mati kah sudah. Nah, pahala gasan abah jua aku bersedekah nih. Abah kuitan mama dapat, seorang dapat jua. Jadi niatakan aja banyak. Bila bersedekah tuh mudahan, bertanya tak mudahan muslim muslimat seberataan nih sejahtera, sugih berataan. Nah, mendoakan orang, seorang dapat jua ujar malaikat, walaka mislu dzalik, ikam dapat jua. Wallahu a'lam bishawab. Lanjut dari internet, mai panjangnya pertanyaan lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam dari kotak masuk. Ustadz, saya mau sedikit cerita, bercerita dahulu. Sekarang mbah saya sedang sakit, akan tapi mbah saya seperti anak kecil kelakuannya. Mbah itu kuitan kah kai kah dalam bahasa ini Jawa nih, hah? Nini atau kai lah mbah. Munnya kai pang mbah jua lah. Sama ai leh, ya. Mbah saya seperti anak kecil kelakuannya. Dia ingat salat, tetapi dia cuma hanya beberapa saja yang lupa baca niatnya. Dan setiap malam pun dia selalu ngigau. Ngigau tu jar kita anu kalo mangalilu, bakuriak, maranyau. Ingin pulang. Nah, ditanya basing lah, apa nih basing nih? Dia pun nggak bisa tidur kalau malam. Posisinya badannya sekarang bisa berjalan, tetapi kakinya kecil dan dari bagian pinggang ke atas besar, betis halus, kada jarang berjalan nih kalo lah. Saya takut Pak Ustadz, mbah saya ada pegangan, ada pegangan. Namun dia tidak mau ngasih tahu Pak Ustadz, gimana ya Pak solusinya? Pegangan, pegangan apa? Hah? Ilmu. Wah. Ai kada ini, ini nang ujar Rasulullah tuh sallallahu alaihi wasallam tuh nang kada kawa diubati ya penyakit nang ini. Pikun ini kada kawa diubati. Ini pikun, jar Rasulullah pikun, iya nih pikun yang ini nih. Nah, jadi mudahan terhindar dari pikun barataan kita nih barataan lah. Kasian anak buah kalau menamui kita kalau inya durhaka lawan kita. Ya Allah, mun tuha nih, pikun anak buah kada sabar manggaduh, harau ditinjak-tinjaknya kuitannya. Naudzubillah. Makanya mudah-mudahan kita nih munnya tuha, mun panjang umur sehat kaitu nah. Jangan panjang umur, mudahan ya Allah panjangkan umur ya Allah 1000 tahun. Betingkaung aja kawa. Nyaman lah jua. Jadi panjang umur, sehat walafiat, husnul khatimah. Nya orang pikun nih pian ngalih ai dah ngaran pikun tuh jar kita apa yo? Mangalilu. Nah, makanya mulai wahini tampulu ingat nih lah. Rancaki maamalakan besiwak, beminyak harum, bagus tuh ya. Minyak harum. Wan perlu jangan guring pagi. Nah, jangan isukan basembahyang subuh, jangan guring sampai isyraq, sampai berduha, bagusnya tuh jangan guring supaya jangan lali. Nah, itu bagusnya tuh. Lali jar orang Banjar lah, lali pikun jar orang Jawa. Nah, nang kaya ini, nang sidin ingat, nang sidin ingat ya dapat pahala, kada dipaksakan. Sidin ni munnya kada ingat, jangan sembahyang kada ingat, sembahyang ya harus sembahyang pulang. Hanya basambahyang, sembahyang pulang sidin. Sembahyang, sudah pian sembahyang jurang, harus sembahyang pulang sidin. Biar am sudah itu kada kawa diubati lagi jar Rasulullah, itu sudah sampai saatnya, sudah tulisannya samampu sidin haja, kada usah dipaksaakan. Bukan masalah kajian-kajian nang ini. Amun sebagian ada pang jua nang bisi kajian ngitu. Kada mau mati-mati sidin tuh. Maranyau ja, kada mau mati-mati, ada jua. Cuman kada kaya itu nang sabujurnya nih, pikun ini, bisalah orang nang banyak amalan tu. Anu, amalan orang, Yasin tiap hari orang baca, Waqiah kada katinggalan, Burdah, Dalail Khairat kada suah katinggalan orang. Apalagi toh, sambahyang duha, sambahyang tasbih, sambahyang tahajud katinggalan, lalu sidin lali, au, bisalah itu disebut bakajian, kada kalo? Nah, artinya nang bakajian memang ada jua. Cuma lihat ya, indikasi sidin mun orang baik-baik haja, kada suah kada bakajian, kada masalah. Jadi intinya ini orang pikun nih sasuai dengan kemampuan sidin haja. Sembahyang dibimbing sembahyang, takbir, takbir. Pasang niat, sajaku sambahyang juhur ampat rakaat. Karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar, Allahu Akbar sidin. Nah, sidin rukuk. Imbah rukuk sidin badiri pulang. Kada ingat lagi sujud, baca surah Fatihah. Jurang sujud, nang bimbing sujud sidin. Kaya itu pang sudah, lali sudah. Kanapa sidin ni malam kada guring? Ulun yakin siang guring seharian. Orang tuha nih, ada nang anak-anak nih lawan kuitan nih, kapupurunnya jua leh. Kapupurunnya jua, kuitan nih pinang maranyau, ranyau, ranyau, CTM ampat bigi. Harau guring 2 hari sidin. Badua hari pun sigar pulang sidin, ya Allah lah. Nah, obat tidur jangan jua nang kaya itu. Siang diusahakan, ngalih ai lah. Makanya itu. Ini pang sudah kada kawa ai lagi sudah kita kan. Orang tuha nih, anak manggaduh kuitan nang itu, manggaduh anak 10, manggaduh saikung kuitan bisa batutunjulan. Ya kalo lah. Tapi kuitan sanggup manggaduh 10 anak. Anak nang 10 belum tantu kawa manggaduh saikung kuitan. Makanya itulah parlu banar kita nih mencamkan apa jar urang tu bakti lawan kuitan nang kaya ini nah. Kaya apa terjadi nih, untung sidin ni sabar haja. Cucu haja nang ini nih, cucu haja lah. Tapi cucu ya kuitan, kuitan abah sorang jua, kuitan mama sorang jua. Yang mustinya ini selalu didampingi, perlu perhatian. Babulik pulang orang tu. Di Quran kan kaya itu kalo lah. Allah jadikan kita ini bayi, tuha, bayi pulang. Min ba'di quwwatin dha'fa. Lemah, kuat, lemah lagi. Nah, mulai batingkaung, kawa badiri bukah, iya pulang, bungkuk, batingkaung pulang. Nah, itu sudah apa jar urang tuh, sunnatullah, nature of law. Wah, sunnah alam sudah. Kaya itu dah rumusnya, musti kaya itu. Dan kalau memang beliau babulik kaya kakanakan, ya perlakukan seperti anak-anak tapi tetap memuliakan beliau. Kaya apa kakanakan, katuju bararamian, katuju manyimbur-nyimbur banyu, ya kalo lah, katuju, mohon maaf, makanan diaduk-aduk sidin, bahkan mohon maaf, kotoran buang air besar sidin diaduk-aduk jua. Ya, itulah karena kakanakan babulik lagi harus lagi. Kitalah yang sebagai anak balas budinya di situ, insya Allah. Dan nang manggaduh ngitu, itu bakaramat kuitan bujur-bujur kalau digaduh nang itu. Keramat dunia nang ada. Kada usah jadi wali, calon cari surga kada jauh. Itu di rumah tuh surga yang luar biasa sudah, wallahu alam. Masih ada waktu kah? Ada waktu. Assalamualaikum Ustaz, bolehkah kita bersalawat sallallahu ala sayyidina Muhammad tanpa mengikutsertakan keluarga Nabi? Oh, ini kaya ini salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Gin situ haja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala ali sayyidina Muhammad. Nang alinya tuh kadada keluarganya. Wa ala alihinya tuh kadada. Ya Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alihi keluarga, sahbihi sahabat. Tuh kada babuat wa ala alihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala ali sayyidina Muhammad. Tuh kadada alinya. Ya, ali keluarga, ahli. Boleh kada? Jawabannya boleh. Boleh aja. Pian maamalakan salawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 1000 kali sehari, kada tabuat alinya, kada apa-apa. Munnya pian handak bagus lagi, banyaki, karena ali sayyidina Muhammad tuh keturunan. Amun pian ada bisi guru habaib, pas tuh guru pian tabuat jua dalam salawat pian tuh. Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Nah, wa ali sayyidina Muhammad. Patutnya babuat pang nang itu. Cuman pian ni handak mengejar, kita ni lah handak mengejar kuantitas. Sekira sehari dapat 1000, sekira sehari dapat 5000 salawatnya tu nah. Lalu handak nang singkat. Kadang-kadang kada basayyidina, boleh lah Ustaz? Boleh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Boleh lah? Boleh. Nah, itu kan afdolnya, nyatunya boleh nang. Tentu kalau afdolnya lebih baik yang pakai ali sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Wallahu alam. Assalamualaikum. Ulun ni handak meingun anjing. Wah, what the meaning meingun? Meingun tu napa? Menggaduh kah? Bahasa mana nih, Hulu Sungai kayaknya nih. Lawas kada mendangar maingun nih. Orang tuha kada mungkin be-Facebook orang tuha nih. Ulun nih hendak maingun anjing pakai menjaga kabun. Napa kabun pisang wan nyiur ulun dihaga warik? Dihaga aja kenapa? Dihaga aja. Maksudnya dimakan warik lo pisang niurnya lah. Saraba salah mamburu kada kaburuan, maksudnya memburu warik nih lah. Dimatii salah jua, dimatii apa mati warik, tembak kah? Salah jua. Lawan kana perda membunuh hewan dilindungi. Mah? Warik dilindungi kah? Ha? Warik dilindungi lah. Nang dilindungi itu orang hutan lo. Warik dilindungi jua kah? Hah? Bujur. Warik dilindungi, manusia kada dilindungi. Dilindungi jua kah warik? Ada perdanya jar. Eh, bujur, siapa nang tahu nih? Bang Hamdan warik lindungi kah? Kada. Oh nah, kada ada perdanya. Han, ya kalau kalaunya orang hutan kada ada perda lagi, peraturan internasional tuh kada boleh orang hutan tuh. Ya kalau kada ada perdanya, dilindungi tapi kada ada perdanya. Iya, bujur. Han, nang kaya itu tuh nah. Perda itu peraturan daerah. Hukumnya kalau lah. Nah, kaya apa solusinya? Sekira taaman sedikit kalaunya boleh manggaduh anjing. Nah, ya Allah, nah, bagaduh anjing sidin. Ya, ha, boleh aja bagaduhan anjing tuh. Untuk niat memang nang ulama-ulama membolehakan bagaduh anjing, Imam Hanafi. Nang kaya ini pang tujuannya. Jaga rumah anjing. Boleh lah, boleh aja orang Islam jaga rumah anjing, diikat anjingnya. Jangan umpat makan lawan anjing jua, jangan. Boleh aja dalam mazhab Hanafi. Di Mesir itu banyak orang bermazhab Hanafi, mazhab Syafi'i banyak. Jadi ya banyak orang mazhab Hanafi itu begaduhan anjingnya di rumahnya. Jadi kenapa kaya itu ya, menjaga rumah. Nah, cuman konsekuensinya kada masuk malaikat rahmat. Sementara kita ini handak kalau rahmah di rumah tuh, rahmat kasih sayang Allah. Rahmah supaya di rumah ini bahasa sayang-sayangan, anak sayang lawan kuitan, kuitan sayang anaknya, laki sayang bini, bini sayang lakinya. Nah, malaikat gitu kada masuk ke rumah lah, barem. Malaikat rahmat, lain malaikat maut. Malaikat maut tetap ya masuk jua. Kalau aja jakanya malaikat maut kada masuk jua, ulun banyak badahulu bagaduhan anjing pada pian. Amun malaikat maut kada masuk jua, ya kalau malaikat masuk tuh masuk, malaikat maut tuh masuk tuh kemana aja pian. Ainama kuntum yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana aja pian berada, masuk matian tuh akan mendapati kalian. Siapa nang mencabut nyawa kalian? Malakul maut cabutnya di mana aja. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Kita nih di sebuah menara, di sebuah bangunan yang pisit, yang ketat, yang kuat, yang kokoh, besi, plat besi, bemasuk dalam situ. Munnya kawa nang kaya itu, kada mati, banyak orang nang beulah kaya itu benteng. Kada kawa, tetap malakul maut menjemput. Jadi mun pian handak bagaduhan anjing, silahkan. Konsekuensinya, kalau niat nang kaya ini, konsekuensinya malaikat rahmat kada masuk ka kabun pian. Nah, ya Pak, beisi pisang, pisangnya kada berkat, kada berkah, kada ada rahmahnya. Makan pisang, kada jua maampihi kanyang. Makan niur, kada jua nyaman. Makan niur, kada ada jadi obat jua niurnya. Makan pisang, nah itu nang banyak pada kita wahini nih. Kada ada keberkahan dalam makanan, kada ada keberkahan dalam kehidupan. Naudzubillah. Kaya apa caranya begaduhan apa nih? Solusinya orang Islam, kalau kami di Hulu Sungai, begaduhan itik angsa. Nah, mencucur itik angsanya. Wah, cucurnya terus, wah, itik angsa. Bisa aja gantiannya, ya Allah. Itik angsa. Andak di situ, iyalah. Itik angsa lawan warik mana menangnya kalah yo? Ha, bisa menang, mana warik kah? Tahu. Warik di atas, angsa di bawah leh. Anjing di bawah jua sama ai. Tapi intinya kaya itu pang pilihan pian, terserah aja. Nak begaduhan kaya itu akibatnya, kada begaduhan ya kaya itu akibatnya, terserah pian. Nah, sebuting lagi kayaknya ada pertanyaan. Ya, sebuting. Ya. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Batakun, ulun ada niat handak pakai cadar. Wah, masya Allah. Akhwat nih batakun nih. Ada mungkin laki bercadar. Paling menutupi janggut benar ai. Pasti bibinian. Lain masker nih, cadar nih, cadar. Ulun ada niat handak pakai cadar. Bahkan perlahan ulun sekitar rumah keluar pakai cadar. Wah, masya Allah. Apa yang ulun lakukan bila suami kada mengizinkan? Nah, suami kada mengizinkan. Bahkan sarik. Dia takut orang menilai ulun sok alim, terlalu fanatik kena jar. Ulun harus kaya apa Ustadz? Umpati laki. Selesai urusannya. Karena kaya ini, posisinya kaya ini. Tapi nang laki harus paham jua pang lah. Cadar itu ya diperlukan saat kita ada fitnah. Bungas banar. Ih, bungas banar binian ini, bungas banar. Bila orang melihat handak, orang melihat handak kan. Handaklah lalakian amalan nang kaya itu? Handaklah? Nyaman beri malam ini amalan nah supaya orang katuju lawan pian berataan. Apa? Atau nang jomblo, bawa lakatan, bawa jarum gitu, Mas. Gitu. Ada amalannya bujuran tuh. Cahaya Nabi Yusuf di atas mukaku. Siapa nang melihat aku maka dia cinta kepadaku. Wah, melihatnya di malam bulan purnama, bercerminkan dengan air di baskom, bercermin ke purnama tuh, bulan purnama. Nah, di sini baskom lihat nur Yusuf ala wajhi, cahaya Nabi Yusuf di mukaku. Faman ra'ani ahabbani, siapa nang melihat aku maka dia cinta kepadaku. Wah, Nabi Yusuf melihat bulan. Suahlah Nabi Yusuf melihat bulan? Bulannya ngitu, kalau bulannya, bulan tuh suah kah baganti? Matahari suah kah baganti? Kada suah kalo. Berarti zaman Nabi Yusuf bulan tuh tamu lawan Nabi Yusuf bulan tuh lah. Tamu kada? Tatamu. Nah, Nabi Yusuf suah melihat bulan. Nah, padahal bulan, nah bulan. Nur Yusuf ala wajhi, cahaya Nabi Yusuf ada di mukaku. Ini amalan tuha tuha bahari ini, tahu lah pian. Ini banyak nih ijazahnya. Nah, Nur Yusuf ala wajhi, cahaya Nabi Yusuf ada di muhaku. Ini taulang berapa kali dah. Dan mencatatnya, kaina aja kulihati jar live-nya di mana aja. Hapus mbah ini live-nya lah. Nur Yusuf ala wajhi, cahaya Nabi Yusuf di atas mukaku. Faman ra'ani ahabbani, siapa yang melihat aku maka dia cinta kepadaku. Wah, harat kalo amalannya. Amunnya bungas kaya itu dah lakian, biniannya tuh nah, orang melihat jatuh cinta, orang jatuh cinta. Nah, itu perlu bacadar tuh. Apalagi jadi fitnah, gara-gara inya tuh sakomplekan sarik ibu-ibu. Napa nang laki pada malirik berataan. Pakai cadar binian tuh itu. Wajib dah sudahnya tuh pakai cadar. Kira-kira diamalakan kada tadi? Amalan Nabi Yusuf amalakan kada? Amalakan kada jomblo? Saran ulun jangan diamalakan. Orang gila handak jua, karena anjing handak jua. Sebenarnya handak ya. Kada lah. Intinya nang bacadar ni al-niqab ghaira mafrudun wala ghaira marfudun wala ghaira mafrudun wala marfudun. Mafrud, marfud. Marfud itu ditolak, mafrud itu diwajibkan. Tidak ditolak dan tidak diwajibkan. Ini dasar hukum cadar. Tidak ditolak dalam agama kita dan tidak diwajibkan. Kapan wajibnya? Tatkala itu tadi ya, ada fitnah. Amun nang laki kada mengizinakan, ya cukup tutup aurat, jaga akhlak, ya sudah kada apa-apa. Nang laki kada urusan bakalahian, gara-gara bacadar nang laki kada setuju. Kita nih kadang-kadang banyak nih orang nih belum bisa menimbang mana skala prioritas atau kada. Taat kepada suami prioritas. Ya Allah, prioritas. Ya lebih utama daripada memakai cadar itu tadi. Cuman alangkah baiknya sang suami ini paham. Jangan suami ini paham di agama, bagus lagi toh. Nang laki menyuruh pulang, agama menyuruh mah pas banar toh. Cuman kalau nang laki kada paham, nah maka fahamkan dulu, beri edukasi dulu, pemahaman. Kita ini kadang-kadang tahu di amalan ini baik, bakakarasan, amalakan behimat kakarasi. Oh, liwat sudah jauh nah lah, masya Allah. Pian ranai aja jua mendangarakan. Ya, pokoknya cadar ini kada wajib lah, kada wajib. Munnya suami ini mewajibakan, ya udah umpati. Jar suami jangan, jangan jua, bagus nang kaya itu. Daripada bahual, gara-gara handak mendapat pahala nang ini, nah, nang pahala nang ganal tertinggal, baik ambil pahala nang ganal daripada pahala nang halus. Ya kada? Prioritas, fiqhul aulawiyat ngarannya, fikih prioritas. Nang mana nang diprioritaskan, nang mana nang diutamakan itu yang utama digawi. Wallahu a'lam bissawab. Minta maaf, minta halal, minta ridho sabarataan. Ayahanda Haji Fadlan minta rela barataan, ulun mohon maaf tanyaringi bapandir di hadapan pian, minta rela. Ayahanda Haji Suryansa, Ketua Masjid dan Majelis Taklim semuanya minta rela, minta maaf. Malam ini terlewat waktunya, kada sadar ulun. Ya, terlewat sekitar 8 atau 9 menit. Minta rela, minta halal. Untuk sempurna taklim ini kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.